Crita daweg purwakala. Inggih sané mangkin titiang jaga nartayang parindik dawegé sané rihin. Ten wénten pun napa napi. Daweg purwakala nénten wénten punapa maka miwah napi. Kantun puyung sepi-sipen. Daweg punika kantun puyung tur sepi litik. Ida Hyang Makawi. Sapunapi Ida Hyang Maha Kawi dawege punika. Pancatan matekut pati. Dawege punika Ida Hyang Kawi ngutpeti panca tan matra. Panca buta lan tua. Wus punika Ida Hyang Maha Kawi ngutpeti panca maha buta. Mataman dados jagat. Saking panca maha buta masih rupa dados jagate sami. Bulan bintang matan ai. Satiosan ring jagat taler dados bulan, bintang miwah surya. Kriptangan tarung lan tor satua lan manusa. Salanturnyane Ida Kripta Tanu, sato miwah jatma. Katatuan Hyang Widi Wasa. Mangkin dartayang indik katatuan Ida Hyang Mahakawi. Ening langgeng suda suci. Ida Hyang Mahakawi maraga suci, ening tur langgeng. Ida maraga setana Ida Hyang Kawi maraga suci tur langgeng mawasta cetana. Riptan Idang makasami. Né mangkin dartayang indik riptan Ida Hyang Mahakawi sami. Diasta saking Ida mawi. Diastu riptané mawit saking Ida. Raris sapunapi kawéntenanipun? Nanging linggih nénten patut. Yadiastun riptané mawit saking Ida, nanging linggihé ten sida pateh. Kaliput ling sen maya. Riptané nénten pateh sareng Ida, saantukan kaliput maya. Astana kawastané. Riptan Ida Hyang Kawi kaliput antuk maya mawasta acetana. Repunika setata obah tuar jemeng. Punika mawinan riptan Ida nénten langgeng tur nénten suci.